Darma-dağın olğan maşnalar, viran olğan kommunikatsiya ağları ve küçlü sel aqımları. Tünevin Keriçke belâ ketirgen tsiklon yarımadanıñ cenübine qadar barıp yetti. Bozucı felâket içün Yaltada fevqulâde vaziyet ilân etildi. Şeerniñ bir çoq rayonları elektrikadan söndürildi, işğalciler suv berilüvini de toqtattı. Bunen beraber, yerli sakinler tahliye etilmesi ilân etildi. Cemaat naqliyatı işini toqtattı, Yaltada bir qaç saat devamında yağanaqlarnıñ eki aylıq norması tüşken. Uçansuvdan başlap şeer merkezinden keçken özen taşıp, yalılarından çıqıp, yolunda ne rastkelse, deñiz tarafına alıp ketti. Böyle suv basuvı Yaltada tahminen 100 yıl evelsi olğan. Друзья, творится в Ялте какой-то трэш, это просто Армагеддон, реально, деревья, смотрите, все, река водопадная все сметает на своем пути, берет свое начало на водопаде Учансу, я не представляю, что там сейчас творится. Küçlü aqımlar em tereklerni yıqa, em de insanlarnı alıp kete. Eñ azından 8 kişi zarar körgeni belli, 26 yaşında olğan yerli sakin elâk olğan. İnsanlar özenlerge çevirilip, küçlü aqım olğan yollarnı keçecek ola. Bazı insanlarnı suv yıqıp alıp kete. Подмыла стенку. Tabiat afetinden bazı yerlerde yollar eşile, viran olğan ve özenge aqıp ketken maşnalarnıñ tam sayısı daa belli degil. Lomonosova soqağı arabalar mezarlığına çevirildi. Suv basqan Yaltağa kiriş yolları qapatıldı, arabalar nevbeti bir qaç kilometrge sozuldı. Dorogu zakrıli, Yalta stoit. Suv aqımları orta basım gaz boru tiremelerini az qaldı yıqmağa. Eñ azından 60 mesken gazsız qaldı, dep bildirile işğalciler akimiyetinde. Bu ise şeer yalısınıñ körünişi. Gürültüli aqımlar tez deñizge aqqanına baqmadan, tiz seviyesine qadar suv turmaqta. А это море. 50-den ziyade qoranta vaqtınca meskenge muhtac. Yaltanıñ işğalciler memuriyetiniñ meri Yanina Pavlenko aytqanına köre, insanlar köçürilmesi aqqında arizalar alıp başlağanlar. Yarımadanıñ işğalciler yolbaşçısı Sergey Aksönov da bu felâketke seslendi, Yaltağa barıp çıqmadı, amma suv anbarları tolar dep ümüt ete. Ну, у нас Ялту подтапливает уже такая же ситуация, видите, как то пусто, то густо на самом деле. Хотя при этом мы за несколько дней получили большой объем воды водохранилища. Ну, вот Загорское водохранилище получило почти миллион кубометров за сутки. И каждый день сейчас еще будут притоки будут прибавляться. То есть, возможно, как говорится, уйдет проблема, связанная с подачей воды. Хотя Алуштинское водохранилище всего 68 тысяч получило. Ну, это вообще катастрофа какая-то. Я еще раз говорю, только с засухой боролись, теперь с наводнением боремся. Ну, тем не менее, наверное, нам такие испытания выпадают. Soñki bir qaç kün devamında felâket ketirgen tabiat afetinden soñ bazarertesinden başlap Qırımda küneşli ve sıcaq ava olacaq, dep haber ete Qırım gidrometeomerkezi. Vladislav Stujuk, Zaman, ATR. Печаль печальная. Ermeni Bazarnıñ işğalciler mahkemesinde Mustafa Cemilevge qarşı uydurılğan davanıñ 33-nci mahkeme toplaşuvı keçirildi. İşğalciler onı Rusiye sıñırını bozğanında qabaatlay. Söz 2014 senesi mayıs 3 kününde Herson vilâyeti ve Qırım arasında olğan vaqialar aqqında kete. O vaqıt onı biñlerce qırımtatarları qarşılamağa çıqqanına bile baqmadan işğalciler onı yarımadağa keçirmedi. Bugün sözde mahkemede imayeci tarafınıñ şaatları sorğudan keçirilgen. Olarnıñ sözlerine köre, Mustafa Cemilev memuriy sıñırda GAİ postı yanında bulunıp, sözde Rusiye sıñırını keçmegen. Bunen beraber, memuriy sıñırda belli olmağan silâlı insanlarnı körgenleri aqqında tarif etkenler. Olar insanlarnı keçirmegen, atta avağa atıp başlağan. Общался там с людьми. Свидетель не видел, чтобы к Мустафе Джемилеву кто-либо подходил, требовал предъявить документы, иные какие-либо требования предъявлял. В это время Шли переговоры, поскольку вооруженные люди заявили о том, что Мустафа Джемилев не сможет пройти дальше в сторону Крыма. Причин они не объясняли. В конце концов стало известно о том, что людей, которые собрались встретиться с Мустафой Джемилева, выпустят обратно, но сам Мустафа Джемилев пройти не сможет. И тогда Мустафа Джемилев сказал, что пускай люди уходят, вот, он не хочет никаких проблем для людей, поэтому он останется. Ukraina şarqındaki Zolotoye qasabası yanında bir ukrain arbiyi yaralandı. Anda işğalciler granata ve qurşun atıcı tertibatları ile ateş açqan. Yaralanğan imayecige kerekli tibbiy yardım berilgen, o şimdi hastahanede. Duşman ücümini toqtatmaq içün ukrain arbiyleri qarşı ateş açqan. İşğalciler cebeniñ diger qısmında da ateşkes rejimini bozğan. Поблизу Пісків противник двічі вів вогонь з мінометів 120-го калібру та станкових протитанкових гранатометів. Неподалік Луганського російські окупанти відкривали вогонь із гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів. В районі Водяного, що на Приазов'ї, ворог тричі обстрілював наші позиції з артилерійських установок 122-го калібру, мінометів 120-го калібру, станкових протитанкових і автоматичних станкових гранатометів. На обстріл російсько-окупаційних військ наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Ukrain istihbaratı ise Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ işğal etilgen rayonlarında duşman öz küçlerini arttırğanını bildire. Cebe sızığınıñ o tarafında Rusiye komandalığı nezaretinde işğalciler ordusı talimler keçirmekte. У такий спосіб противник намагається підвищити рівень підготовки найманців з використанням удосконаленого обладнання навчально-матеріальної бази, завезеного з території Росії через неконтрольовані Україною ділянки кордону. Крім того, контроль проведення зборів та інших заходів бойової підготовки підрозділів противника здійснюють групи кадрових російських офіцерів штабу 8-ї армії Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. Hama vilâyetinde yaşağan sabıq fermacı Husein Mahmud cenkten qurtarılmaq içün evini taşlap ketti. Şimdi o memleketniñ şimalinde yerleşken İdlib şeerindeki köçkenler lagerinde yaşamağa mecbur. Er ay o, ömür arqadaşı ve 13 balası aşayt ve er künlik kerek olğan şeylerni gumanitar yardım olaraq ala. Berilgen yardım zar-zornen kelecek ayğa qadar yete, dey, amma yaqın vaqıtta bu yardım berilmesini de toqtata bileler. В цьому випадку почнеться голод. Куди нам йти? Ми не знаємо. Millionlarnen insan arbiy areketlerden memleketniñ şimaliy-ğarbiy regionlarına qaçtı, şimdi ise lagerlerde yaşaylar. Olar esasen Türkiyeden ketirilgen gumanitar yardımnı qullanıp kün köre. Er ay mında Birleşken Milletlerniñ biñge yaqın yük arabası gumanitar yardım ketire. Suriyeniñ resmiy akimiyeti ise sıñırlarnı qapatıp, gumanitar yardımnı resmiy kanallar vastasınen ketirmege talap eteler. Birleşken Milletlerde ise bu felâketke ketire bilgenini aytalar. У таборі нас приблизно 250 сімей, близько 2000 чоловік. Якщо перехід закриють, люди опиняться кинутими, і в таборі почнеться тотальний голод. Keçken sene Türkiyeden gumanitar yardım ketirmek içün tek bir sıñır keçişi qaldırıldı. Amma bu keçiş iyül ayında Telükesizlik Şurası Birleşken Milletler arabasına kiriş ruhsetini bermese, qapatıla bile. Suriye prezidenti Başar Asadqa qol tutqan Qıtay ve Rusiye sıñırlar qapatılmasınıñ tarafdarıdır. Безкоштовний хліб отримує більше мільйона чоловік. Якщо мандат не продовжать, то почнеться гуманітарна катастрофа в області харчування і гігієни. Це призведе до поширення в цих таборах COVID-19. İdlib vilâyeti, Suriyedeki isyancılar nezaret etken soñki bölge. Bu vilâyette üç millionğa yaqın insan yaşamaqta, bir million 800 biñ insan gumanitar yardımları vastasınen kün körmekte. Ekinci kün Ukrainada koronavirusqa qarşı aşılama yaptırğanlarnıñ sayısı artmaqta. Keçken kün devamında 82 biñ insan aşılama yaptırğan, tünevinki künge köre bu 5 biñge çoq. Sağlıq nazirliginde qayd etkenlerine köre, keçken kün devamında biñden az yañı koronavirus hastası belgilengen, 2000ge yaqın evel hastalanğan kişi tüzelgen, 50 kişi çin virusını yeñip olamağan. İşğal etilgen Qırımda ise çin virusına oğrağan insanlarnıñ sayısı artmaqta. İşğalciler akimiyeti 211 koronavirus hastası belgilengenini qayd etti. Altı kişi hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Dünya boyunca 4 milliondan ziyade insan kovid 19 hastalığınıñ qurbanı oldı. Büyük Britaniyadan tarqalıp başlanğan koronavirusnıñ alfa variantından soñ İndistanda virusnıñ delta variantı peyda oldı. Alimler ögrengenine köre, bu ştamm hasta hastahanege tüşme telükesini eki kerege arttıra. Birinci 2 million kişi pandemiyanıñ birinci yılında vefat etti, nevbetteki 2 million kişi beş ay devamında keçingen. Bu virus mutatsiyağa oğrağanınen añlatıla. Koronavirusnıñ yañı variantları ölüm derecesini arttırdı, bunen beraber, bazı vaqıt vaktsinatsiya bile yardım etmey. Amerika Birleşken Devletleri, Büyük Britaniya ve diger zengin memleketlerde hastalarnıñ sayısı eksilip başladı. Evel olğanı kibi, hastalarnıñ sayısı Latin Amerika devletlerinde faal şekilde artmaqta. Mart ayından berli regionda hastalarnıñ sayısı tek arta. Boliviya, Çili, Braziliya ve Urugvayda virus tarqalmasını toqtatıp olamağanları içün kütleviy vaktsinatsiyanı da başlatıp olamaylar. Pan Amerikan sağlıq teşkilâtınıñ müdiri qayd etkenine köre, Cenübiy ve Şimaliy Amerikanıñ esas probleması preparatlar yetişmegenidir. Eñ quvetli 7 memleket liderleri sammitinde fuqare ve inkişaf etken devletlerge koronavirusqa qarşı 1 milliard vaktsina dozasını ayırmaq aqqında keliştiler. Indistan da vaktsina alacaq devletler sırasında. Dünyada künde koronavirustan olğan ölümlerniñ üçte biri Indistanda. Ekspertler qayd etkenine köre, Çin virusından ölgen insanlarnıñ sayısı resmiy statistikadan bayağı ziyadedir.